Kibor pulit jong ke jila Assam haka lai terik mentau benai kila ya thuo bahado Ngut ki Briew kila do yala ke jingim na ke Jingiatakhuh kali haka than Bhagawati pari Palasbari LAC bagite ke bela Khlad na kate ke Jingia kilong u bani jedas arpu nyos nem kerta na dakhala bat usuman medhi arpu sans nem kerta kat kum ke Jingiatakhuh jong ki pulit la ong bagite Ngut kila do yala ke jingim hadian baka thuk ke bakia shong kala let bantin ra ke we ke trok kat baka dangwan na shilyang persha haba phai pat shakawe ke Jingia la yathu bigi bor pahara katnat Khlad jong ke sarkar Assam hakala asniu blay men takatayo kila yo ban kem ya saungut kinong pengat ding bean na po ka dihing patkai national park kat baka than Dibrugarh district kite ke bla sha kem hak te kisngi kilong u babul nirmolia jikir orang sobhit sarma bat utosen bora hakte ke sngi la yathu banakliang ki bor pahra ki la yo ban kurup ya bon teli ki ding teli bat ki kor ki bor bakiti ki runar ki la pindan kam hakte ka kambe an katum ke Jingiatakhuh ke jong ki bor sarkar la ong banakliang ka tanat Khlad jong ke jela ki la pinlong ke jenglet khinra persha ki nong pingat ding be an hadihing patkai national park nadu ka arpu pratrik menta ubnai bladep kat kum ke jingyo lom jingtip lalap ru biki kam khai be an ki ding bajur bha haki than de hing pat kai dak bayo artat ke jingerap ke jingkershan naki nong mi khmat jong ke jela yakite ki ding bla ngat be an ha Assam la yathu balalet ban pin poi be an shajilla Arunachal Pradesh dak ba pin kit digi hati lingba ki lingti Khlad